Hello, mahal. Ah, Wala lagi ka ni sipot sa atong sapot, mahal. Ito sa dati nating tagpuan. Paabot jud ko og dugay, mahal ba? Imingaw kay ko nimo. Abi na pud nako, makatilaw na pud ko sa imuhang kadako, mahal. Mahal, I miss you. I love you. Love na love kaayo tika, mahal ha. Ikaw akong kinabuhi, mahal. Amping ka diha kanunay, mahal ha. Love you kaayo, mahal. I miss you kaayo. Ayaw biya pataka og butang sa imuhang cellphone, mahal ha. Anya makita sa imuhang asawa. I love you, mahal. Love na love kaayo tika. Kanang mahal. Asa imong asawa? Nadiri ano si Panawag, kimamatay na ko diri ah!